That sound is becoming familiar. Gargarensis already sieges the gate! What if the gate's open? Then we get to be a part of Ragnarok. Kronos is not an enemy you can fight with mere weapons. Our only chance is to stop Gargarensis before he opens the gates and releases him. Yao? Yeah? Some other. There is much gold to be found in the underworld. Skip, Sat. Skip, Han. Protect the well! We must not let it be destroyed! Já, ég vil. Skip samþykkt. Já. Hver þar? Sat. Ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin. Í samþykkt. Tilbúin, veiðimaður. Tilbúin. Ég vil. Etimos. Skipan og rjóðsveit. Leise, fúlum mig. Proseke. Esto. Búlume. Tilbúin. Skipan. Já. Skipan. Já. Hver er já? Satt. Skipan. Já. Skip. Ég vil. Já, ég vil. Já, hver er það? Tilbúin. Já, hver er það? Hver er þar, samþykkt? Skipan. Já. Etimos. Tilbúin. Já. Tilbúin, ég vil. Já. Já. Hver er tilbúin? Samþykkt. Já. Timbursveit. Já. Já. A hero has fallen. Ég vil. Hver er já? Skip hann. Já. Skip hann. Satt. Skip, já. Prostagma? Prostagma? Nei. Prostagma. Malista. Proseke. Hver er þar? Ég fer er þar. Ég vil samþykkt. Tilbúin. Skip. Tilbúin. Timbursveit. Timbursveit.
Já. Prostagma? Etimos, panni. Nei, panni. Já, ég vil. Krosisé. Hver það? Skip, ég vil. Tilbú, já, hver það? Hver þar, satt? Betimus. Já, já. Til, satt, skýr tilbú. Ég Betimus. Betimus, hannig. Tilbú. Samþing, skýp hann. Já, skipa, ég vil. Já, satt. Proneise. Skipa, ég vil. Hver þar? Tilbúin, ég vil. Já, hver þar? Tilbúin, skipa. Já, sa. Hver tilbúin? Skýsa, ég vil. Já, sa, ég vil. Hver þar? Samþykkt. Tilbúin. Já, ég samþykkt. Skipa. Tilbúin. Sa. Leise. Ég ferir þar. Já. Já. Ferir þar. Tilbúin. Ég vil. Silbú. Skipan. Já. Grjótsveit. Satt. Veiðimaður. Ég vil. A hero has fallen. Skipa, sa, samþykkt. Hver þar? Leise. Etimus. Skip, ég vil. Prósisé. Tilbú. Já, ég vil. Skip. Skip. Ég vil. Samþykkt. Hver þar? Samþykkt. Ég samþykkt. Hver þar? Ég vil. Satt. Skipan? Ég vil. Hver þar? Samþykkt. Tilbúin? Ég vil. Skipan? Satt. Tilbúin. Já, já, ég, já, ég, já, skýr, ég vil, sa, ég, já, satt. Skýpa, já, já. Já, já, satt, ég vil. Já, ég vil. Hver það tilbú? Es mesto. Já, ég samþykkt. Skýp hann. Ég samþykkt. Ég vil. Hver það? Skýp hann. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skýp hann. Já, ég vil. Satt. Ég vil. Já, hver það? Já, ég samþykkt. Já, tilbúin. Ég vil. Ég vil. Já, já, samþykkt. Skýpa, hver það? Satt. Skýpa. Ég vil, samþykkt. Já. Já, hver það? Já, hver það?
tilbúið. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Já, tilbúin. Já, samt. Já, hver er þar? Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já, hver er það? Tilbúin. Já, satt. Ég vil. Já. Hver er það? Samþykkt. Já, tilbúin. Já, satt. Já. Hver er það? Satt. Tilbúin. Já. Hver er það? Skip. Já, ég vil. Já, hver er það? Skip. Tilbúin. Já. Hver er það? Tilbúin. Hver er tilbúin? Já, satt. Ég vil. Hver er það? Skipan. Já. Próxima essen fúr næstum nær. Kalós. Ég ferir þar. Ég vil. Leysi. Já. Etimos. Par nær. Par malista. Til ferir þar. Já. Grjótsveit. Timbursveit. Hver þar? Satt. Skip, hver er það? Já, ég vil, satt. Ég vil. Til hver er það? Skipa. Tilbúin. Tilbúin. Grjótsveit. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Skipan. Grjótsveit. Hver er það? Satt. Ég samþykkt. Grjótsveit. Tilbúin. Skipan. Já, satt. Til skipan. Hver er það? Já. Etimos. Skipan. Samþykkt. Já. Já, ég samþykkt. Já. Hver er það? Tilbúin. Skipan. Ég tilbúin. Leige, vúl og ró. Rósmanne. Skjá, ég vil. Skjá, samþykkt. Já. Hver er það? Hver er satt? Skipan. Já. Atrás. Skip. Ég vil. Hver er það? Tilbjá. Tilbjá. Atrás. Já, ég vil. Satt. Hver er það? Já, satt. Samt. Já. Já, samt. Hver er það? Tilbjá. The door is weakening.
much longer. Ég fyrir það. Tilbúin, já. Skýrðu. Já. Tilbúin, fyrir það. Tilbúin. Fyrir það. Tilbúin. Skipan. Ég fyrir. Til já. Já, til já, fyrir það. Skip. Til já. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Skipan. Til og fyrir það. Skip. Til já. Tilbúin. Tilbúin. Já, bækið fram. Skip. Já. Þá. Fyrir samt til já. Skip. Fyrir samt. Tilbúin, já. Skýr. Hver er það? Samþykk. Hver er það? Ég er það. Til já. Já. Ég er það. Andra. Til orustu slag. Tilbúin. Skýr. Mækið. Til fram. Hver er það? Tilbúin. Skýpan. Hver er það? Ég er það. Ég vil samþykkt, já. Já, já, skipa, atrá. Já, já, hver er það, já. Já, skipa, hver er það. Skipa, já, satt. Já, hver er það, tilbúin. Til, já, skipa, já, atrá, hver er það. Ég vil skipa, já, tilbúin. Til orðu slag. Hver er þar? Skýr er það? Tilbúin. Skýpa. Skýr. Já. Tilbúin. Til orustu slag. Tilbúin. Til orustu slag. Tilbúin. Hver er það? Til orustu slag. Satt. Já. Skýr. Já, ég samþykkt. Ég samþykkt. Skipan, Skip. Ég samþykkt. Já, já, já. Já, sækið fram. Skipan til orðstu. Tilbúin. Sæki skip til orðstu slag. Skip. Já, já, frá. Tilbúin. Tilbúin. Hver er það? Samt. Skýr. Tilbúin. Ég fer er það. Samt til skýr. Tilbúin. Samt. Ég er við. Já. Skýpan. Já. Hver er það? A hero has fallen. Hver er það? Til að til að til að til til hver er það? Sjá. A hero has fallen. Já, já, satt. Ég, já. A hero has fallen. Til orðu það. A hero has fallen. A hero has fallen. Ekimo. Malin, ne. Prostani, kolmen, ne. A hero has fallen. Fyrir, já. Skipa. Sa, ég vil. Já. Ekimo. Til. Something. A hero has fallen. A hero has fallen. A hero has fallen. A hero has fallen. Já, til ég skip. Hver er það? Sjá, ég vil. Ah!
Já, ég vil. Skipan, já, ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin, skipan, samþykkt. Ég vil. Sækið fram, tilbúin, samþykkt. Já. Já, sækið tilbúin, fram, ég vil. Atrás, skipan, tilbúin. Skipan, já, tilbúin, ég vil. Sækið fram, já. Leysi. Tilbúin, já, ég vil, já. Já, skip, ég vil. Tilbúin. Skipi fækið fram. Tilbúin. Skipi. Samþykkt. Já. Til orustusla. Atrás. Hver er þar? Tilbúin. Ég samþykkt. Skip, hver er þar? Tilbúin. Skip, hver er þar? Tilbúin. Já. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já, til orðuslag, tilbúin. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Skipan, samþykkt. Já, já, satt. Já, satt. Ég vil, satt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Ég sjá, sjá. Ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Já. Já. Skip, ég vil. Samsatt. Samþykkt. Já, satt. Ég vil. Satt. Satt. Ég satt. Ég vil. Samt. Ég vil. Satt. Satt. Ég vil. Satt. Ég já. Ég vil. Satt. Já. Skip. Já. Satt. Hver er það? Tilbúin. Ég samt. Já, satt. Já. Til orðuslag. Skipan. Satt. Ég já. Ég samþykkt. Já, satt. Til orðuslag. Já. Tilbúin. Samt. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Já. Atrás. Hver er það? Já. Til orðuslag. Skipan.
Já, aðráð, já. Til orustu slag, skip. Til, sagt, já. Retreat to the well. We'll make our stand there. Arkantos, we must go. There is nothing we can do for him.